Padanan niyo at pagkasalitaan ni Nancy Ganapoluan, di naggugustuhan a bunga. Di naggugustuhan nga bunga. Yan. Anya ti saan nga naggugustuhan nga bunga? Anya ti bunga? Api nga saan nyo nga naggugustuhan? What is the problem? Sagudahin nga ti surat ti pagkasalitaan ni Nancy Ganapoluan, di naggugustuhan a bunga. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi ta nagtagtagain na pakmanin iti day tangarabi. Ngadda kanumanen kampaidi adda ubing nga babae nga panggap na ti tumapuak iti nakangato nga rangkis. Ikikis kumat manong nemi kampaidi iti saan? Saan ka tumapuak? Saan? Ket kas taunay kampaidi ti taray ko nga napan nanging kahawit kang kuwana ngem jak tupay nakadanon. Jak tupay nakadanon iti ayan na manunemi iti tamakaringak ton. Tariingin naktumeten ni Nardo nga asawa. Oh, dahito titanom. Uminom ka. Uminom ka. Tapno mabangaran tirignam. Agyamanak. Nardo. Ken, pasensya kan. Dakitan nagtasan, saan nga nakapuot? Saan man siguro ang sandan nga ubrape ti umalati ti salatang. Ta nairuamdan ka na yun nga panag-ikis mo tirapi. Pasensya kan. Pasensya kayong kanagitan nagta. Adon ti panagpinna na. Adon ti pinagpasensyak keng ka. Ngem na ibusen ti pasensyak nansi. Narto, at talagi di palimad mo. Sa mga ulitin nga baga nga awan, kapatapat check nga ta. At palimad mo sa kari. Kapoy iti dahita nga palimad ka, makadagtagainip ka. Agdagtagainip ka, nga sulasot itagtagainip mo. At palimad mo, pakawanan mapakawanak ka di. Saan ka ang mapakawan? Nardo, dahil tangaron ti kapo no. Nga awan ti tured ko nga mangibaga keng ka. Taamok nga dinak mapakawan. Saan ka mapakawan ka po? Di mo matibaga no anya trumbeng nga ipakawan mo kanyak. Kaya't nga sawan, nga saan nga masulbar tiyan nyamang na problema. Gapota di mo matibaga no anya dahil nga problema. Nardo. Apa kami di mo ibaga? Ni sumanin dahil ito tagabintar. Ay! Hangga pala matutangkit madamat programak dito yung studio. Fine. Baliwan na ito tagsalita nalapat ito pa nagsalita. Ha? Sige. Ayan tayo. Isong ibagam nansi. Nabayagtan nga ang kasawa, duwan di kita anak ta, dinakadi pa yama mo. Manakawat. Isong isalay sa'yo mo no, anyaman ti mangburburi-buri ti panunod mo. Anya ti mangbangbangut keng ka. Kat no problema dita, at tuyak nga asawam, nga nakasagana nga mangtulong keng ka. At tinulong ta. Basta ibagam, anya ti problema. Ingkarigatak manong nemi tinangala ti pigsak ken tured ko tapno malpasen ti amin. Sa nga pulog at duwan nga tawen tinapalabas, wen,
nakadulin iti baro kung kunay nga palimid iti kinatao. Sige, irugimon, tatong ngekak. Irugimon. Kayat ko, nga kabayatan nga salaysay, isalaysay ko kit si Arako pakeng ka narto. Mabalin? Sige, mayatak. Basta saan ka agsangit, bayat nga sa salaysay mo. Sige, ikarigata ka tereden terik na. No pajak pulos magawidan ti di agsangit. Tunggal malagip ko. Ngayon sabi ko matababahin, hindi pa nagpudnong kun, panangipudnong kun ti amin. Kat mapukawan ti takin sa baroko ko. Oh, Nardo, iba't patig ka. Isungay karigatak ngayon limad kang kati kinapudno. Kinapudnungan niya. Asaan nga pudno nga may sak ng birhen, iding kasarnak. Kayat mo sawan, saan nga siyaktin mo na nga lalaki? Nga nang tagikuwakin ka? Saan? Saan nga sikatin mo? Nga may didamagikan ka, virginak pailain ko na. Sa idi damo ta, tiag kanaig. Namin adunak ng indoron, tanasakit ko na. Ken marigata na ka talaga, idi. Nag-muscle controlak. Ha? May ganun? Uwin. Insorodak eh. Nag-muscle controlak. Impabuspusak tayo amin tapno may panagnag ko nga talaga nga birhen na. Tas ang kaibagamit ngamin kanyak idi agnubyo tapay laeng nga ti kayat mo nga idatag iti sangwanan ti altar kat may isang virgin nga babae. Isong injulbot ko ti amin, Nardo. Diyak amin kayat nga mapukaw ka. Diyak kayat nga isina na kalpasan nga ipudok kang kati amin. Shit. Pakawanin na iti panagilimit ko kayong kanan to. Pakawanin na kuma. Rimok at ti asawak manong nemi bimangon sa rimuar iti silad mi. Dinaksamit mapakawan na ko na tinakim ko manong. Ngayong simrik metlaeng ni Nardo na panlagayam nagpaksay na pa ni mismo. Sa anak amamati. Aday dilayang nga panag tiinlimot mo kanyak, Nancy. Sala nga na titinlimot mo, di ba? Pudnot ko ng Nardo. Aday nga panag kan pasamak ti mangbangbangungot kanyak. Tira na bii nga mangburburi-buri panunot ko. Sidsidra na ti bukod ko konsensya. May sak ng dakis nga ina. May sak nga naulpit nga ina. Ano tikit mo sa akin? Manong nimi kas marigata na kamang ibagaking kuha na ti amin. Abi bagam nga naulpit ka nga ina. Gabotap. Malaksid ka nagdiduangan nakta at anak ko. Nga imun una. Nga bunga ti panakarames ko. Kanya. Narames ka. Rinames nakti may sangat drug addict. Insak lang mi. Insak lang mi dahil nga lalaki kat natay nga nakipinaltog. Kadagiti mga anup keng kuha na polis. Inlunod ko na hindi nga paset ti biyak ko. Naminado nga pinanggap ko ang pinaragrig sa ko. Gapot na Jack maawat. Jack kaya tabigbigan. Gapot na Jack nagayayatan. Nga dayta. Nga dayta pa nakarames ko. Ket iso. Itinangisinaan kanyak ti lalaki nga imunang inayat ko. Nga ora idi inaypas nga ikon dayta nga bunga. Nga Jack nagayayatan. Jack nagusgustuhan nga bunga. Ket panggap ko pa lang hindi nga pisitan. Nakita rin, tibiyag na. Nakulapan, panunot ko kabuka na, hindi pa nakarames ko.
Saan gayam nga sinsinan? Tinapalabas mo, Nancy. Binaybayak ta anak ko. Impas nga mo. Kahit ko hindi nga matay. Kahit ko hindi nga parigreg. Kahit ko hindi nga pisitan. Ngayon talaga nga na ikari, ngagbiag. Impas nga ko nga binaybayak ta anak ko. Adan makabulan sipo impas nga ko, iti ta pimanawak iti lukan mi. Pimanawak sa di probinsya mi. Iti ili mi. Pinanawak ti may sat bulan na nga maladaga. Nga bungat pa nakaramas ko. Imaig do tilawag. Ninaksid ko na min pinsan na di nga bunga. Nga para kanya ket may sak abalasang nga wanan ti anak. Dimtengak do tilawag nga pinagparang ko nga balasang agtama. Nga may sak nga virgin nga sa nga tama. Tata pinanawak nga anak. Diyak man malaglagip na hindi ka maladaga. Nang runa, idagasawatan. Kada adan anak ta. Nga duwan ti anak ta. Yung kadagito nga tiyempo, Nardo. Ano manin kadagtagtagain na pag nga damay sa nga babaeng nga ubing ngagpanggap nga tupupuak iti nga atong rangkis nga kahit kung harayaten nga igawid. Diyak mabigbig ti ubing iti tagtagainip ko. Ngem kasla isuday di maladaga nga pinanawak, nga binaybayak, nga jak pulos binigbig nga anak ko. Jak pulos inayat, isod sa inayjay. Kumusta nga taytan? Isod lagi di tagparparang di tagtagainap ko. Asino, tinangipat siyam. Daamang kiniinang ko. Sisak idin ti awan pa'y asawa na kada kami nga upat nga kakapsat. Nga siyak ti kakaiso na nga babae, kinburida. Da ito tinalidem nga napalabas, tibiyag ko, Nardo. Kat maamisis kun ka na gito. Nga nagbanin gayam nga naulpit nga ina. Saan ko mga rumbeng nga binaybayag ta anak ko, no pa'y bunga ti panakarames ko. Gabot anak ko, ket anak kun tulad ta. Nardo, mapakawanak ka dito itong inlimit ko kayong kapas at tinapalabas ko. Mapakawanak ka dito. Awan ti basol mo. Ha? Awan ti basol mo kanya. Kanya ka. Tilang bidot mo. Tibidot mo kanya. Ket ti panangilimed mo. Imbaga keng ka, idi ati kahit ko nga ikasar ket may isang virgin. Ang impudnom ko nga saan kang virgin? Anarames ka. Nga daanak mo nga empati mi jaya lugar yo. Inawat ka kuma. Inawat ka kumalata. Gabot na talagang ipatpateg ka tilukodan ti amin. Tanyaman tinalidem nga paset tinapalabas mo. Ipateg ka lata. Tay kanta. Awang pateg tinaglabas. Tinapudno nga yat. Awang pateg tinaglabas. Yung mapagasam mong ipudno kanya. Nardo. Ngam nagilimad ka. Gabot na di mo nga ka. Kaya't nga bigbigan nga anak na dimpas ngayon mo. Iso ita, tinakaramidam itakkel nga basol. Awan ti basol mo kanya. Ngam nagdakkel ti basol mo, iti anak mo. Oh, anak ko. Pakawanan na anak. Pakawanan na umami, Diyos ko. Mangmangig na ka niya po, Diyos. Ngamsan nakaamangig na anak mo. Nardo, si Bibiyag pa nga ta, ti anak mo. Masapol nga si Bibiyag pa laing ti anak ko. Nga agpaot pa ti biyag na Nardo. Kahit ko tagpakawan kang kuana, kahit ko mabigbigan, kahit ko ipabigbig, nga siyak ti nana.
Kaya't ko nga sulnitan na kita nga nagkurang kang kuan na. Kaya't ko nagserbi kang kuan nardo. Kaya't ko una naging narakop kami manen. Uno inarakop nak ti asawak manon na misa na tinapik-tapik ti abagat. Sana inapraprusan na kiti buok ko kabayatan ng isang sangitan. La, gusto na, saan ka nagsangit? Uminom ka kiti. Uminom ka manin. Dapat danom. Kanawari siya, uminom akmat. Mabita nga. Maprada na ka talaga nung sa uminom. Sige. Saan ka mong nagsangit, sweetheart? Ha? Saan ka nagsangit? Aya? Saan ka nagsangit ko na? Anya taramidak, Nardo? Anya taramidak. Anya. Nasapsapom kumangin pagkakanyak ti amin. Gimana, sabi ko man sampingan na lato ti amin. Isa din mong tagsangit, tapag salitan ka na siya ti amin. Nardo, agamanak ta pinakawan na. Agamanak ti panakawat mo kaniya. Kitulungan na ko ma. Talaga nga tulungan ka na siya. Agamanak kayat ko. Nimbag kahunay, agamanak. Masapol nga ti kapitan nga panawan kadagsubli ka sa di kagayan. Barang si bibiyag pa iti anak mo. Diyos ko. Ikanda ko mga iti kong taway ko nga agsulnit karikitado nga nagkurang iti anak ko. Ako kuyog tayo kuma ang kasanon ti trabaho kaya ti panagbasa na kita anak ta. Kaya asikalain. Mabalin ka mataglib sa kani. Mabalin na mataglib. Iti trabaho. Asino ti mga sikaso ka na kiti ubig. Sisaklatan ni Papa Nardo. Kabailak. Ora esto, alisto mo't lang tawagan ka no. Ad naman kahit ko nga ipadamag ka. Maturo ka nga rin. Tadapay na mating oras tarabi. Anya ka diti umuna nga oras. Anya ka diti oras, iti umuna nga biyahe, iti bus, nga pasantana. Alas 6. Alas 6 na dahil ito'y lawag, di agapot ibigan. Anya ka tinagan ti anak mo? Di mo amot na ti anak mo? Diyos ko, tsaka mo na to. Daamang kiniinang tinangpanagan kang kuhan. Katawa ka ba? May isa kang ina, ngimdi mo mo, ti anak mo. Iso nga nas ka nagpasantaan ka. Nabigat na siya. Masapul nga ka, amuen ti anak mo. Kaya yung amumet ti bagim kang kuhan. Kahit numabalin, iawit mo dito ay sidong tayo. Taga nakasaganak ang mga ibilang kang kuha ng siyak tama na. Oh, Nardo. Nagyaman na kayat ko. Nakaibimbag ka o nagyaman na. Katsabi ko ma, tamayawit ko nga agpaiso dito. Iti anak ko, sabi ko ma. Nagpakadaak karigidituang anak ko manong nemi idi ta makarubuata kun iti agsapa. Ibudno kadakwada nga inak iawid ti kapsatda ni manang da. Kadi di adda kun iti dalan ko nga agpakagayan manong nemi. Agtitibnok ti adda ti panunot ko. Agtitibnok ti adda ti panunot ka direknak. Maibait-bait met manong nemi ti panagkararag ko iti Diyos. Nasabi ko ma, taanda iti naimbag, adda na imbag na ibunga, iti panagsublik iti lugar na pinanawag, nga ayan tinalidam na paset, tinapalabas ko.
No man nagsardeng tibas, manong nemi nagluganak, iso nga nabayag ti biyahe. Kaya di magapit. Sadya kabi ka nangal daw, sadya magapit manong. At dapay talo nga oras, sakam tumakadano nito Santa Ana. Alas 3 to siguro, palubos ti Apo. At da bakit manong nemi nga nakalanglang ko nga nangan. Wen, nakaluganak iso na tibas. Kas laslasinan na. Papanamit balasa ka. Sila malasin ka. Baka agkadasaagan ta. Ija ka kalitangatan. Sa uuwan na. Kasi kaninan si Borodak na tumaskin ni Daddy ka Silvia. Si kaninan si Han. Ay, nagloon. Uuwan siya. Daddy ka Silvia, kunayo. Kunayo na. Da kayo na ng Doming? Kukit mabali na amin. Domingo kada Dominga. On siya. Daddy ka Silvia, nga nalaing agala iti kapo, ijay kadilyan. Nga isuti nakatkatayan na. Ha? Nakasida iti kapo nga da red tide na. Correct. Liman nga tawitan tinapalabas. Diyos ko. Nukas na tayo niinang ko. Sakit ka mga talo ko. Nagtupay namin kat nga sika. Balasan ko. Nana, ulit aksangin na kasta. Kaya dagrasya ka sang-sangwanta. Ituloy mo timangan. Tagkot ako agkatugotan ta adu dikit istorya aking ka. Nangruna iti pinanawam nga anak mo. Ti anak ko. Isot kang runaan nga rantak. Iti panagawid ko sa tangatan, nana. Kaya't mo saway. Iti kapay lang nagsubli kalpasan na iti panang panaw mo kay ni SP. SP? Iguin. Nakalalaing ngobing na niya eh. Nga esperanza tinaga na. Nalaing na diyang ngobing. Makakayayo. Nakasigsigpet, kan nagagat. Kaya nalaing nga ron di amana, no pa'y na isungsong iti may parit nga druga. Diyos ko, kahit ko di makadanon sana, kahit ko unahin nga makita, kinmarakop ti anak ko. Kahit lipasad na nga ron ti mga na, taintay ton, isar ti mo rin, nagsangit ap no may nagpasbo ti mga ha? Alan, ituloy mo ti mga nansi. Nagkatugaw kami ngagpaiso kinana duming manong nemi ket naging inistorya kami. Ay na, nanse. Ado tirigat ni amang ken ni inang mo, da amang ken ni inang mo. Nga nang tagibi ken nang padakel iti pinanawam nga anak mo. Imbaga, kanayon nga naswerte ni amang mo nga mapanagkalap. Iso ti pangal-alanda tigatang tigatas ni SP. Ket no agsakit ay na itartaray dan to iti ospital. Ngarumben ko mga siyak takin obligasyon ka nagitya nana. Katuwan. Lalalagsangit ka man eh. Ay, amo magsangsangit idi ni Kasilvia. Anya lakit kami na ya, ti ulpit mo nga ina. Kinun ko na naking kaedi. Diyos ko. Ang inananusan da. Sa ado ti mangibaga, kadakwada, nga gasgasat danto ni SP. Kitbuddo. Kabuta ka na yung hindi nga ado ti makalapan ni Katumaas nga mapanagsigay. Nang runay di amunan ti agsao ni SP. Ay na, ay, makaay-ayo nga ubing. Nagbali na kasla reporter iti Bumbaw kada Aksyon Radyo. Ano ya? Uwain. Anya ti kayo tiyong sa una na. Ay, naglaing nga sumao. Kasla reporter nga ron. Talo pa ila edit itawen ni SP ngam nakabalbalikasan.
Naglaingan nga kanta, ang daniw. Taga radyo nga ron, kabumbo ka da, action radyo. Diyos ko, alam nga, magagara na kamakadano ng sadyanan. Ayan, manipod nagbasa, iti nursery, kinder, sa nag-grade 1, aging iti grade 5, first honor lata. Kadi, Diyos ko, naglaing gamit anak ko. Amom, nakaragragsak idi ni Kasilvia, nga umunity stage, nga mapan mangyokor, kadig iti medalya ni SP, ken mangyespili kadig iti ribbon na. Nangapapak pa iti draw and tell. Naglaing ang drawing, ken naglaing ang istorya, iti drawingan na. Nakakaapal nga obing. Napampay nakikontest ijay ito kay Carao City. No, saan mga nag-first, nag-second suna. Regional nokan. No, kasta ka din na, uwain. Nagabgabaw nga minaya. Nayasawak sa Dilawag, nana, duwan dan nakbi. Gusto ka di, nga, duwan dan nakbi nga adyan SP. Kat sabi ko nga, tamalukoy ko, ti anak ko nga, sumurot ton kanyak. No, malpas ton graduation na. Iti ton lawag nagbasa, iti sekundaryakin kolegyo. Da kami siyempre, iti asawak ti magpaadal kang kuana. Kat no, aniyaman ti kayat nga kurso, iso ti matungpal. Kita mong gadla nga, ti man ni bagbagada no ko nga kayat na bagbalinan kat abogada. Anya? Naglaing kit ang agreson. Bunusaan kit tay obra na iti radyo, reporter, journalist. Ket kas kano kini Katrina Sanchez nga nalaing nga TV host, ken reporter. Kas natarapap na, abogada kada journalist. Matong palapig iti nga saan. Napinsis ti trabaho ti asawak, kanadamat negosyo, nga isod as kaswak na. Ayam ti saludsod nansi. Kayat nga ta ni SP, ti sumurot ken ka. Apanawan na nilulong na. Ken kang runaan ti amin. Bigbigan na ka nga ta. Nga sika ti inana. Anya ti kayo sa na. Ay nasingpet nga ubing ko nami. Ngam amuna tagimula tigura. Gapot na tunggal damagan da ka kenkwana ket makagura makaungan nabayag kanon nga dimmaga tinaulpit nga inana. Anya? Oy. Nasingpet ket nalaing. Ngem no damagi mo no asinot inana. Dadya makagura sigot agpungtot. Saan nyo man ipalpalagip dahil na ulpit nga inak, dimmaga, nabayagan nga dimmaga kung kunana. Diyos ko, kaguranat anak ko. Kumakit saan ngayon istorya da kasilva kini katumas, ti kinapudno, nga edi kata, basta, hanta ko ba ibagbakakin ko nga binaybay amlatan isuna. Ano sa mo ko mga, di ako mapulos, nga sa mo pulos nga biningbig isuna nga na. Kaya yung sawan na inistorya nga mindeta, nagit nag-anak ka. Gato na. Kata siyempre makasurumot makapungtot, nagit nag-anak ka, pinanaw mo na takas laon na nyaman na tanak mo. So nga, kasi diyan matimbagada kini SP. Mabalin siguro nga kunada, no, sa ludsudin ni SP kadakwada, no, sinut inanay, lipatan mo na dyan katakas nga inam. Hanggang rumbay nga ayatem, na sa pulam na dyan inam, kaputaon sa serbina na ulpit, binabayaan na ka, hanak ka, pulos binigbig, doon nada. Kengkwa na di, siyempre na imula tigura at panunot na. Siguro na. Kitsalang kayat dainang kiniamang tagulbud. Ngimtsak mo mabalaw ti anak ko. Rumbay lang nga kagura na. Rumbay lang nga bagana nga na ulpitak nga ina. Gapatapud numit, anugutik na na. Ngam kaya't ko tagpakawan kang kuha na barang na mapakawan na sabi ko mapakawan na Diyos ko.
Di mi napupuutan manong nami nga nakadanon kami ni ti sentro ti Santa Ana. Ngem na ibayag kami dyan, adote na idiskarga kang karga, agingga nagpaamyanan ng ti bus. Adda kami ti Santa Cruz, sumarunon ti tangatan, imo na nga dimsaag ni Nana Duming, na adda iti igid ti highway ti Balayda. Idinto ta ti balay mi manong nemi ket igid ti baybay, iti banda na ti laom. Uwan manong. Kinidit na makadasaag ako ni ti bus, nagtarengteng ako manunemi nga masdeg ti dipay nagbaliw nga langati konkreto nga balay mi ngem sa ampay nga napalitadaan. Ket nakigtut amas daon ni amang idi agmano aken kuano. Sus Maria Santissima. Pudno ka di na ito nga mapaspasama ka. Pakawalan da ko maamang. Paghasi ito pakawalan da ko ma. Si bibiyag ka, nga po sa anak pa nga natay amang susapoy. Nugas takit si bibiyag ka, un amang. Kaya mo mikit talaga nga natay ka, dadi mo man la pulos na itured nga umay sarong karan, itilasod ti sangapulo ket duwan nga tawen. Sus Maria Santissima, nabayagin deta nga, nabayag payan nga dimmaga ni inang mo. Nga edi agbugbugso, ket sika, ti awawagan na. Kada ito lang amin nga naamiris ko, tirakil nga bidot ko, amang. Ket, kaya niya, may babawi ka di pa tinalpasan nga napasamak? Amang, iya po, pakawalan da kuma. Sus Maria Santissima. Napayagpayan nga di mga ni inang mo kunak manen. Kadagito lang amin nga naamiris ko ti amin kunak man ama. Inulit ko man. Kat nagsublik ta kahit ko. Ti agpakawan ka na kayo. Nangaroon ti anak ko. Kahit ko nga sulnit at kita ado nga nagkuranga ken SP. Kat Diyos ko. Pudugayam dagiti isu aming istorya kanyak ni Nana Duming. Nagkalugan kami nga nagkapubot sa jay bigan ni Suda. Kasi iti istorya na, pamanek-nek, digiti adu nga ladawan nga naibisti iti salas, ken digiti nakadisplay nga medalya kada trophy, kada ribbon. Kawain, nalaig nga ubing, nasaririt, kanado ti niya, insagot ni Apo Diyos keng kuha nga talento. Nagasat nga ubing, yung nagbaling nga daksang gasat. Gapot na ipaidam keng kuha na ti ayat ken pamateg ti maysa nga pudno nga ama kang runaan na pamateg ti maysa nga ina. Wen, anugutek ama. Anugutek, impaidam ko keng kuha na ti amin nga nasken ko mga ipaay ko. Inramraman ko aginurakas iti gurak iti nangrames kanyak nga ama na. Nga matuya kita nga umayag pakawan kan mang sulit kadagiti adu nga nagkurkura ang amang ket no anda pala ti anak ko iti eskwela da urayek ta sa anak to ngang subli jalawag aging nga di mapakawan kan mabigbig ti anak ko ket da kami iti asawak ti mang paadal ken kuha na ama dandan ni anak mo anak ay na Sos Maria Santissima nakasapsapal ako mga naamiris mo titak kinabidot mo anak. Yung sa bali, adakan kat sapay ko silawan ni Apo Diyos ti panunot ti anak mo. Sapay ko mapukaw tinay muna agura iti barukong na. Ay na, sapay ko Tinawagak ti asawak bayat ng rurayak ti anak ko manong nemi kati bagak keng kuwana ti amin. Kating kanina nga tulungan da, kadigiti, kating kanina nga tumulong da, kadigiti anak mi, nga mangyakar kararag, iti na, anapit nas kumati resulta, ti panagturong ko dito. Ket idi, ta ibaga ni amang nga addan ti anak ko. Timmandagak iti tawa,
Ket nakita ti anak ko, nga dimsaag iti tricycle, nga mas asidagen iti yanmi kini amang. Nagpintas ti anak ko manong. Kasi iti kinapintas ko. Ket iti sumrek ni SP, iti makita ti si daw kalig iti matana. Tagayam sa ngili tayo, lolo. Ay, nagtaros ka niti silid mo, apok. Sa manglas, agpeles kan, sa kantumitla rumwar ta agsalita kayo, iti kunam nga sa ngaili. Siya ka niti rantana, lolo? Siya ka ti kangrunaan nga rantana, apok. Pudno ka ti tinagparik na kanyak. Anana, pudno laki di tinagparik na kanyak, lolo, no kasta. Mapitlahan nga ron, tinagsukat. Jack may ladawan na niya tamarikrik na kaniti akan ito manunemi kahit ko idin nga rakupen ti anak ko. Ngam kaslad na mangigaw gawit kanya. Ket nadanak tinamnama, idi ta ibaga na nga pudno tinagparik na keng kuhana. Manong nemi. Pacheck manong nemi nga amunan nga siyak ti inana. Kaya di rumwarin ti silad na manong nemi sinabat ko ni Suna. Uy, manong. Pakawarin na kumahanak ko. Anak ko, pakawarin na Lolo, dramatis tamat gayam sa ngayon tayo. Nalalaing samat nga ang dramang imitis siya kay Lolo. Abag ko naman di kasta. Kita kasta o ni matid, di pa nagsangit na, Lolo. Anak, sana kang drama. Apa nga huwagan na ti anak? Gaputa siyak ti inam. Siyak ni nanang mo. Siyak, anak. Alisto lang ti mangibaga. Nalakalaing ti mangibaga nga siya ti inak. Ngam ti mangaramid iti anungen iti maysang anak. Ngam ti mangaramid iti anungen iti maysang ina ti anak na. Saan to mapasamak? Mapasamak ita anak. Unik kanak iti lugar di tapusom. Pakawanin nak, awatin nak, bigbigan nak. Kaya parik nakitan ti pamadig ti maysa nga ina iti anak. Aramidek ti anungen ti maysa nga ina iti anak. Sulnitak na kiti adungan agkuranga kayong kaanak ko. Mapakawan naklaeng, please. SP apo. Sa mga seraan tapusom para kininanang mo. Hoy. Ay, sige. Panawang kayo, ituluyot yung salita Tayo nakisarwag, ti tabukol ko dita minang. Na maring no, anda matubukulak. Nga isot si dain tayo kadananang mo. Ha? Maring man no makapatanga ka na kita ikwanta. Baraungan nga ado. Sige, panawang kayo kung nagsalita kayo nga gina. Kaya di ta makaruwaran ni amang manunemi imadangak ta kahit ko kuman nga rakupen anak ko ngam naglisi. Anak, kahit ka nga rakupen, hindi mo ko maipaidam. Kahit nunas ka nga parinto maginasanguan ng bayat nga rarakupek. Arakupeng kakin bayat nga pagpakawanak ang kakit aramidek. Tapno, may parik amis mo tinalaos ka man nagbabawi. Nagbabawi anak, hindi pa nang laksid ko king ka. Nagbabawi hindi saan ko pa nang bigbig ka. Iso nga pakawarin na kuma, pang-asin. Inaramin ko manong name iti nagparintuming iti sangwanan ti anak ko sa ako inarakop dagiti saka na. Ipatanda. Doon nagkaroon ko man na kasta. Ipatanda. Saan kang ibatan? Kahit kung harakupeng kamayat ng pagpakawanag.
Rumbeng ka di nga mapakawanig tigas kan ka. Anak, rumbeng ka di nga pakawanig tigas kan ka. Nakula pa lang hindi ti panunod ko, kung pati nalaw sa gurak, iti nang ramas kanya ka na. When, rinamas na, ngayon na kadadaelan, so aming nga ragsak ko, kin masakbayak. Kita kilabindot ko, tayo dramraman ka anak, na ginura. Saan ko mga rumbeng, gabutasan, awan ti basol mo, gabuta anak ka. Nagtahod ka kanyak, bidtot kin basol ko, iti panang baybayak ka. Isungan tuya kita kang pakawan, ken nakasagana nga, mangsulnit ka lagi nagkurkuranga ken ganak ko. Ipatpatig ka anak, ipatpatig ka unay. Ngit mga asim na pakawanan na ko ba? Pangasim tek ka anak, hindi kong daway kong iserbikin ka. Pangasim anak, pangasim uma. Manong nemi intultuloy ko, tinagsangit na si parentumeng ken si arako pak iti anak ko. Aging gamadlaw ko manong nemi nga balbalsan metten ti anak ko ti arako ko king kuana. Anak, nanang, nanang ko. Anak, nanang ko, anak ko, anak ko. Nanang ko na pa kayon nga kaililim. Puro siya anak ko, manipot din ni Amiris ko, nibindot ko. Agyaman na, kada kayo, Diyos ko, agyaman kami, kada kayo. Agyaman ako na teatro, kinaimbag yun na Diyos ko. Kapunta na agin inarakop kami ni ti anak ko. Inawagan na kong tinahanan ko. Anihan nga kinaimbag unay ti Diyos, manong nemi tapinatgan na. Pinatgan na, tinapasnek nga araraw ko kinkwa na, ohan manong. Kahit iti agdama, manong nemi, agdenden na kamin dito lawag. Agnaed kami dito lawag. Akadwami manong nemi ni amang ko. Kahit madama itang agbasbasa ni SP, sekundarya, kahit talaga nga nalaing manong. Nasaririt, ti anak ko, nga bungat pa nakaramas ko. Tijak nagugustuhan nga bunga. Nagsaririt ka naglaing. Aduda kita talento naman nun, nemi nga isuunay, iti pakaiday-dayawan mi. Kahit, kang kanayon mi nga karkararag, manunemi, nga sabi ko ma, matunoyan na terapahap na nga pagbarinan, kahit itultuloy na ko ma, manunemi, ti kinasinaw ti puso na. Ngay daw-dawat mi, nga sabi ko ma, tawan to tagbari nga problema mi, iti masakbayan, da kami nga sang kapamilya. Agyaman ka muna, iti anos mo, manunemi, nga nagibasa, ito'y paset, tibiyag ko, tibiyag mi, adimin tumpulos malipatan, iti oray kanuman. Sabi ko man, tadamat ni Batibi, nga adal ken pagsarmingan tibiyag, karag iti padami, nga nagbuya. To'y nga nagkaman nga pagkayam mo, Nancy. Thank you, Mat Ken ka, Nancy. Thank you, Ken ka, dati istoryam.